Ha lo, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ laˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'a peuˬ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ le awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 k'awꞈ December pa 31 nyi, shinˉ nyi, vaꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon lo yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, teˇ ha pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chiˇ mvuh liꞈ 100 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve, Miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh-oˬ. G'uiˬsha htaꞈ ha lehˬ ha k'a oˉ k'oˍ pui-oˬ. Ha lehˬ ve k'a muiˬ hkawˇ htaꞈ k'a leh yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ laˬ-oꞈ. G'uiˬsha lehˬ jawˇmawˇ hpehꞈ ve htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ taˍ-oꞈ. Yawˇ ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ taˍ leh, ngaˬ hui lehˬ yawˇ htaꞈ caˉ daꞈ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ yawˇ ve chaw hpehꞈ leh yawˇ ve yawˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Bon htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo yawˇ ve bon yehˬ hk'aw loꞈ-e loˬ. K'a muiˬ chiˇ mvuh leh yawˇ ve bon yehˬ hk'aw loꞈ-e loˬ. Yawˇ ve bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ co co taiˍ taiˍ yeˬ chehˇ leh, yawˇ ve ka tiꞈ yeˬ ve teˇ ceuˬ htawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ piˇ-oˆ. Awˬ meh bvuhˬ ve liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ shaˉ taˇ na paˍ teˇ g'aˇ chi k'oˆ piˇ ve yoˬ. Shaˍ lonˉ-oˬ, nawˬ liꞈ bvuhꞈ ve teˇ hpaˍ awˬ meh bvuhˬ jaˇ. Liꞈ teˇ mehˆ kaꞈ teˇ shehnˉ g'a ve k'oˆ mawˬ k'oˆ ma. Hehꞈ, ngaˬ nawˬ htaꞈ teˇ shehnˉ piˇ laˇ. Teˇ shehnˉ hpfuhˇ ve liꞈ mehˆ teˇ mehˆ bvuhꞈ maˍ tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ, liꞈ bvuhꞈ paˍ shaˍ lonˉ chi g'aꞈ hpu teˇ shehnˉ htaꞈ yuˬ leh po tehˉ hk'awꞈ dawˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ve liꞈ k'oˆ hk'oˆ liꞈ mehˆ teˇ mehˆ bvuhꞈ piˇ-a ve yoˬ. Liꞈ mehˆ oˇ ve lehˬ, thanks, le thank, awˬ bon uiˍ jaˇ, thank, awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi lehˬ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Tcuhˉ kuiˬ naˇ jaˇ ve tawˇ hkawˇ kaꞈ hpehꞈ leh, chaw yaˇ ve nyi ma htaꞈ ha lehˬ tcuh piˇ jaˇ ve tawˇ hkawˇ kaꞈ hpehꞈ ve, leuˉ leh G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ piˇ ve chi lehˬ, G'uiˬsha nyi ma kaꞈ cawˇ jaˇ ve hk'e le ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'oˆ lo leuˉ leh awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ tuˬ loˍ ve le. Chiˇ mvuh liꞈ 100 awˬ tawehˉ 1 te leh 5 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ keunˍ ve, k'oˆ piˇ cawˇ teh tehˍ ve, g'a k'oˆ piˇ tuˬ ve awˬ lawn nyi shehˆ maˬ htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve, awˬ lawn peu teˇ maˬ chaw ka naˉ 3 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve, ngaˬ hui awˬ G'uiˬsha ve chaw hpehꞈ leh G'uiˬsha ve yawˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi ve ngaˬ hui ve awˬ shehˍ hpaˇ lehˬ G'uiˬsha yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve. K'o, G'uiˬsha chi yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e te piˇ ve le k'oˆ ve awˬ lawn a k'o nyi k'o, ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo shu ceˬ g'a te ve, hk'aˬ hk'e te ponˬ tawˆ la ve le. G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te piˇ ve le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ coˇ caˇ ve maˇ heˆ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ htaꞈ tawˍ daꞈ a taˍ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ a. G'uiˬsha tcuh piˇ ve G'uiˬsha ve chaw Moˉseˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha te taˍ ve kanˉ deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo hpehꞈ taˍ ve anˇ tuˬ teˇ hpaˍ tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ k'aw haˉ k'aˉ lo hpehꞈ taˍ ve anˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ dawˇ nyi sheˍ. G'uiˬsha te hpanˍ taˍ leh G'uiˬsha yawˇ ve chaw yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ geh G'uiˬsha mvuhˇ lawꞈ k'aw htaˇ moˍ diˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh sheh k'ai ve ceˇ. Mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ moˍ diˬ chi aˬ miˍ hkehˇ k'awꞈ hpehꞈ leh yawˇ hui awˬ pon awˬ g'euˆ ba piˇ ve ceˇ. Ponˬ laˬ ve laiˉ pawˆ bon maˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, shaiˉ deˇ lonˉ awˬ hk'aw lo k'ai ve k'oˆ chaw mvuhˇ hpe lo moˍ hoˆ a laˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, cawˬ hk'awˇ a laˇ ve hk'e yoˬ. Mvuhˇ cha maˇ chiˆ jaˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ lawˬ ve, k'ai ve yaꞈ k'aw htaꞈ nyi pawˍ tuˬ awˬ pon kaꞈ hpehꞈ ve ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ. Moˍ diˬ chi mvuhˇ hpeuꞈ k'o aˬ miˍ ha k'awꞈ hpehꞈ ve k'oˆ chaw mvuhˇ hpeuꞈ k'o, ngaˬ hui chi shehˇ deˇ k'oˆ ve teˇ hpaˍ chaw, aˉ ciˍ ku tawꞈ ma hk'e ve awˬ kaˍ awˬ nu awˬ tawꞈ ma cawˬ ve awˬ vuiˬ hk'e ve awˬ hpfuhˇ ma hk'a biˇ cawˬ ve, yawˇ chaw aˬ miˍ a k'o kawˆ ve, aˬ miˍ ba laˇ k'o taˇ hkuiˇ kaꞈ gawˬ lehˬ chehˇ g'a ve zuhꞈ g'a ve awˬ lawn k'o, haiˬ ve awˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ maˇ laˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve. G'uiˬsha chi hk'e te haꞈ shaˉ ve ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ. Caˇ ve dawˬ ve kaꞈ k'awꞈ nyi sheˍ. Maˍnaˆ shiˍ hkaoˍmonˇ piˇ laˇ ve, teˇ nyi le le g'a caˇ ve, 40 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo veuꞈ k'aˇ kaꞈ maˇ tzuhꞈ k'oˆ ve, maˇ hpui k'oˆ ve, hkuiˉ nuˆ kaꞈ maˇ cheˆ k'oˆ ve mehˍ le. Awˬ hk'oˆ kaꞈ yaꞈ k'aw haˉ k'aˉ lo G'uiˬsha hkawˇ maˇ na leh hpehꞈ la ve naˬ beuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ gu na-e piˇ ve, yawˇ hui g'a tawˍ daꞈ ve Aˍmaˍlehˆ chaw hui, Aˍmawˇriˆ chaw hui teˇ hpaˍ, Mawˇbaˆ chaw hui teˇ hpaˍ g'a bawˆ daꞈ ve hk'a peu-eˬ hk'aw lo kaꞈ g'aˇ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha yawˇ geh chehˇ leh ga piˇ ve. Htoꞈ ma pa taw le. G'uiˬsha yawˇ te hpanˍ taˍ ve yawˇ ve chaw, G'uiˬsha yawˇ ve chaw tehꞈ k'oˆ a ve chaw, yawˇ ve yawˬ moˍ tehꞈ k'oˆ a ve pa taw, yawˇ awˬ vuiˬ hk'a biˇ yuˬ leh haꞈ shaˉ taˉ laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Yawˇ ve yawˬ moˍ k'oˆ ve pa taw, Chiˇ mvuh liꞈ 23 a g'aw nyi G'uiˬsha lehˬ ngaˬ ve yawˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh ngaˬ hk'a loˍ ve hk'a peu-eˬ g'a taˍ peuˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ k'o, aˬ htoꞈ ma loˍ tuˬ cawˬ le k'o, maˇ cawˬ k'oˆ ve, zuhꞈ mvuhˇ naw lehˬ cawˬ ve k'a caˇ kuiˬ htaꞈ shiˍ k'ai laˇ ve, kehˬ daꞈ ve iˉ kaˆ g'uiˬ po pawˆ lo ngaˬ hui htaꞈ shiˍ k'ai laˇ ve, suh ve aˉ g'uiˬ ha loꞈ hk'oꞈ hk'aw lo ngaˬ hui g'a k'ai ngaˬ hui kawˆ tuˬ maˇ cawˬ ve, canˇ paˍ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a ponˬ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ tawˍ taˍ laˇ ve, ngaˬ hui ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ mawˬ hpehꞈ ve chehˇ kuiˬ lo caˇ hti dawˬ ve k'oˆ ve chaw chiˇ uiˍ chiˇ mvuh laˇ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ chehˇ ve, chi hk'e ve awˬ bon ngaˬ hui yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ shehˍ hpaˇ te laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Ca taw haꞈ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, 2023 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ, yaꞈ nyi lehˬ awˬ leh meuˇ teˇ nyi hpehꞈ peuˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ taˍ ve hk'e, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ yawˇ ve chaw tehꞈ shawˍ leh yawˇ ve yawˬ moˍ tehꞈ shawˍ leh, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ la leh ponˬ taˉ la ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ca dawˇ ha nyi le. G'uiˬsha ve awˬ bon ca k'oˆ leh maˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui geh hk'a biˇ cawˬ taˍ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ leunˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaˇ g'a k'a taˍ ve liꞈ hkawˇ naˉ, teˇ ceuˬ le le hk'aw lo G'uiˬsha bon htaˇ chiˇ mvuh sheˍ. Teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh k'oˆ ve, maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ ve chaw, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ maˇ cawˬ ve chaw, hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw, dawˇ haˍ chehˇ ve chaw, tuꞈ hkanˍ chehˇ ve chaw, chi maˇ maˇ awˬ kaˍ lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve, caˍ laˇ taw laˇ ve, feuˉ la deh laˇ ve, nyi laˇ ga laˇ ve leuˉ leh, a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve G'uiˬsha ve awˬ bon yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha chi hk'e te laˇ ve le. Ngaˬ hui htaꞈ yawˇ te hpanˍ taˍ ve, ngaˬ hui awˬ yawˇ ve mawˇ hpehꞈ ve, ngaˬ hui awˬ yawˇ ve chaw hpehꞈ ve, chi pa taw yawˇ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh laˇ ve, ngaˬ hui awˬ yawˇ ve yawˬ moˍ hpehꞈ ve, chi pa taw ngaˬ hui awˬ pon daꞈ ve awˬ bon G'uiˬsha piˇ laˇ ve, chi ve hk'a peu-eˬ awˬ pon ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve. Nyi maˬ teˇ maˬ k'o, G'uiˬsha ve bon yehˬ hk'aw lo loꞈ-e leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ceˇ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ ve hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha bon htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, hk'aˬ hk'e chiˇ mvuh tuˬ le. Nawˬ gaˬ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh ve aꞈ kehˉ, bon yehˬ hk'aw lo k'ai leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve yoˬ. K'a muiˬ liꞈ k'a leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve, hkawˉ yehˬ k'a leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve, hkawˉ htehˆ k'a leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve praise song, chiˇ mvuh ve liꞈ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve, G'uiˬsha te laˇ peuˬ ve awˬ pon G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ k'a muiˬ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpeuꞈ tawˆ leh k'a chiˇ mvuh ve, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ chiˇ mvuh ve, awˬ to naw leh chiˇ mvuh ve, pawˆ leh chiˇ mvuh ve, laꞈ sheh chiˇ aꞈ leh chiˇ mvuh ve, G'uiˬsha ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ lawn, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ lawn, G'uiˬsha te laˇ peuˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ k'a muiˬ hkawˇ k'a leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve, awˬ hoꞈ awˬ ha ceh maˇ heˆ, nyi ma hk'aw g'a chiˇ mvuh ve. Ca taw bon yehˬ k'ai tuˬ taˇ bawˬ, bon yehˬ hk'aw k'ai leh k'a muiˬ liꞈ k'a tuˬ ve taˇ bawˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ chaweh hk'aw lo ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, bon yehˬ hk'aw lo k'a muiˬ liꞈ k'a ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ g'aˇ maˇ g'a. Liꞈ sheh k'ai paiˍ kaꞈ na e jaˇ ve hk'e le k'awꞈ g'aꞈ k'a paˍ kaꞈ k'a gaˇ maˇ k'a gaˇ te k'a ve pa taw awˬ g'aˇ maˇ g'a. Le, zuhˇ ehˍ shaˉ te awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a leh yuˬ leh peuˇ, awˬ hkawˇ awˬ shaˉ hk'a biˇ tawˆ leh kuˬ leh chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve. Bon yehˬ hk'aw G'uiˬsha chiˇ mvuh chehˇ ve nawˬ k'a chehˇ ve nawˬ ve awˬ hkawˇ awˬ paˇ lo chehˇ ve teˇ g'aˇ kaˇ la tehꞈ dawˇ leh mawꞈ k'aw ceh mehˍ leh a ehˉ te k'a chehˇ ve G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ. Mawꞈ k'aw kaꞈ ngaˉ leh nyi ma kaꞈ hpaw leh awˬ hkawˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ leh G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ ve taˇ leuˉ. Oˇ hk'e te k'a chiˇ mvuh a k'o, nyi ma kaꞈ k'awˇ hehꞈ loꞈ ehˍ ve awˬ bon G'uiˬsha piˇ laˇ ve mehˍ. Ca taw hk'awꞈ piˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha te laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ g'aw nyi leh, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, bon yehˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ceh tiˉ maˇ heˆ. A shu yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha bon chiˇ mvuh leh shu htaꞈ awˬ bon k'awꞈ te piˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ, bon chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui hk'awꞈ piˍ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, awˬ tawehˉ ngaˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve le. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ co co taiˍ taiˍ yeˬ chehˇ leh, yawˇ ve ka tiꞈ yeˬ ve teˇ ceuˬ htawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ kaꞈ uiˍ jaˇ. Yawˇ ve ka tiꞈ kaꞈ co co taiˍ taiˍ yeˬ ve k'o, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve k'o chi maˇ peˍ maˇ pa. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui ha lehˬ cawˇ ve k'o, G'uiˬsha chi haꞈ pehnˇ teˇ hkui k'o maˇ haꞈ, teˇ hkui k'o maˇ haꞈ, teˇ hkui k'o ha lehˬ k'o teˇ ceuˬ te a, maˇ ha lehˬ k'o teˇ ceuˬ te a, te a laˇ k'o hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ heˆ le. Ngaˬ hui daꞈ ve awˬ bon g'a hk'aˇ maˇ cawˬ. G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve lehˬ, maˇ peˍ maˇ pa. Ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ htaˇ kaꞈ yawˇ haꞈ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ cuˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve ngaˬ hui kaꞈ yawˇ haꞈ ve. Yaꞈ taw G'uiˬsha haꞈ ve k'oˆ ve chaw daꞈ ve chaw ceh haꞈ ve mehˆ, maˇ daꞈ ve chaw kaꞈ haꞈ ve. Ngaˬ hui ha lehˬ leh G'uiˬsha chiˇ mvuh htaˇ G'uiˬsha ha lehˬ ve, ngaˬ hui maˇ ha lehˬ leh G'uiˬsha maˇ chiˇ mvuh htaˇ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ ve k'oˆ ve chaw hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui geh lo cawˬ chehˇ ve. Haꞈ pehnˇ ve, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve maˇ peˍ maˇ pa ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ gaˇ k'o, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 15 ka naˉ 11 tehꞈ 32 awˬ hk'aw lo, mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ ve awˬ lawn aꞈ nyi ve. Ngaˬ hui mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ, mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve. Awˬ tehˬ awˬ na k'o, mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ maˇ heˆ. Haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve awˬ pa awˬ lawn htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve. Yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve, awˬ nyi paˍ teˇ g'aˇ yawˇ g'a kuiˬ g'a cawˇ ve awˬ shinˉ htaꞈ lawˬ aˉ leh yawˇ a loˍ taˇ pyawˬ te k'ai ve, yawˇ g'a keunˍ ve yoˬ laˇ k'oˆ ve naˉ, awˬ liˇ teh ve pa taw, awˬ viˉ paˍ awˬ pa ve awˬ shinˉ shehˆ pun k'o nyiˇ pun g'a leh awˬ nyi paˍ teˇ pun g'a, ngaˬ g'a tuˬ ve awˬ shinˉ awˬ nawˬ maˇ suh sheˍ kaꞈ haˆ pehꞈ k'oˆ leh, maˇ shawˍ maˇ caˆ te awˬ pa uˉ peunˍ ve hawˉ maˇ chi gaˇ leh, yuˬ awˬ pa ca g'a ve awˬ pa ve hpu yawˇ yuˬ leh taˇ pyawˬ te k'ai ve, yaˇ loˍ yaˇ kuiˇ naˍ paw tcuhˉ tuˬ hk'a leh k'ai teˇ pawˆ kaꞈ taˇ k'awꞈ la yawˇ maˇ k'oˆ. Teˇ nyi teˇ nyi yawˇ yaˇ paˍ chi k'awꞈ la tuˬ ve htaꞈ lawˬ haꞈ chehˇ ve, yawˇ yaˇ paˍ chi k'awꞈ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ha k'aˉ jaˇ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ la ve, behˇ k'oˉ a piˇ ve, boˆ nu piˇ ve, ce k'ai peuˬ ve chaꞈ chiˆ jaˇ ve awˬ hoꞈ ha k'awꞈ g'a tuˬ awˬ pon aˉ poꞈ fuiˉ piˇ ve, laꞈ peˍ tcuhˉ piˇ ve, hkuiˉ nuˆ tcuhˉ piˇ ve, awˬ ceˬ paˍ awˬ ceˬ ma chi ma, yehˬ k'a yaˇ chi ma mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ yaˇ paˍ yoˬ mehˍ, ponˬ laˬ htaˇ mehˆ ve chi beuꞈ mawˬ ve, ponˬ laˬ htaˇ suh ve chi beuꞈ k'awꞈ teꞈ la ve k'oˆ leh, ha lehˬ ve pawehˇ te piˇ ve, ha lehˬ jaˇ ve, k'awꞈ mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ, haꞈ pehnˇ uiˍ ve awˬ pa teˇ g'aˇ chi awˬ yanˇ hk'a maˆ haiˬ kaꞈ haꞈ chehˇ ve, awˬ pa geh chehˇ htaˇ kaꞈ yawˇ haꞈ ve, awˬ pa ve awˬ shinˉ yuˬ leh tawˆ k'ai htaˇ kaꞈ yawˇ haꞈ ve, awˬ pa ve awˬ shinˉ kaˇ leh taˇ pyawˬ te chehˇ htaˇ kaꞈ haꞈ chehˇ sheˍ. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh k'awꞈ la kaꞈ haꞈ ve, k'oˆ gaˇ ve awˬ pa haꞈ ve k'oˆ ve chaw, yaˇ paˍ awˬ hk'oˆ maˇ peˍ maˇ pa. Yaꞈ nyi G'uiˬsha haꞈ ve kaꞈ ngaˬ hui hk'oˆ maˇ peˍ maˇ pa. Ngaˬ hui maˍ haꞈ leh ngaˬ hui maˇ na yuˬ puiˉ htaˇ G'uiˬsha haꞈ ve pa k'ai laˇ k'o, hk'aˬ hk'e te tuˬ hehˉ le. Ngaˬ hui ga laˇ paˍ a shu cawˬ tuˬ hehˉ le. Maˇ cawˬ mehˍ. Yaꞈ pa taw G'uiˬsha haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve kaꞈ maˇ pa. G'uiˬsha ve ka tiꞈ k'oˆ ve chaw yeˬ jaˇ ve pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ cawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ, 2023 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ 365 nyi, yaꞈ nyi lehˬ peuˬ k'ai ve yoˬ mehˍ. Teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo 24 naˍ riˍ, 24 naˍ riˍ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ la ve, 365 nyi yaꞈ nyi biˇ k'ai ve yoˬ. Shawˉ pawˍ k'o lehˬ, ngaˬ hui hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ htaꞈ teh baˬ taˉ leh hk'awꞈ suhˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui g'a k'awꞈ loꞈ e tuˬ yoˬ. Shawˉ pawˍ ve hk'awꞈ suhˉ lehˬ, 2024 hk'awꞈ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve. 2024 hk'awꞈ chi teˇ hk'awꞈ lehˬ, chi hk'awꞈ 2023 hk'awꞈ aꞈ maˇ shuˍ. Aˬ htoꞈ ma taw maˇ shuˍ k'oˆ le k'o, ha pa teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'aw nyi htaˇ, February ha pa, ha pa nyiˇ maˬ teˇ maˬ chi 28 nyi tiˉ cawˬ ve kaꞈ, laˬ tuˬ ve teˇ hk'awꞈ lehˬ 29 nyi cawˬ ve. February ha pa 29 nyi aꞈ laˬ tuˬ ve teˇ hk'awꞈ, February 29 nyi aꞈ paw haˉ puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, awˇ hk'awꞈ maˇ heˆ k'o teˇ pawˆ paw nyi maˇ g'a te. Awˬ lawn k'o, i jaˇ ve awˇ hk'awꞈ leh ngaˇ hk'awꞈ awˬ kaˬ lo htaˇ, February 29 nyi, 29 nyi cawˬ la chehˇ ve pa taw, 366 nyi cawˬ ve hk'awꞈ suhˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a k'ai tuˬ yoˬ. 365 nyi ve awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ leh ponˬ laˇ ve hk'e le, hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo 366 nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a k'ai kaꞈ aˬ htoꞈ ma dawˇ haˍ tuˬ cawˬ le. Ngaˬ hui awˬ G'uiˬsha te hpanˍ ve chaw law, G'uiˬsha ve chaw ceuˬ hpehꞈ ve law, G'uiˬsha ve yawˬ moˍ hpehꞈ ve law, ngaˬ hui hk'oˆ haꞈ ve yawˇ a ciˉ kaꞈ maˇ pa ve law, hk'a htaˆ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui 2023 hk'awꞈ htaꞈ a shaꞈ teꞈ taˍ ve hk'e 2024 hk'awꞈ hk'aw lo ngaˬ hui k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Yawˇbaˆ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo, chaw yaˇ maˇ k'oˆ, to nuˇ to shaˆ maˇ k'oˆ, a shaꞈ hk'a peu-eˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ taw G'uiˬsha ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chiˇ aꞈ piˇ ve teˇ ceuˬ, teˇ hkui teˇ cawˇ jaˇ leh, G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ ve lehˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ maˇ k'oˆ leh maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. 365 nyi ngaˬ hui ponˬ laˬ peuˬ G'uiˬsha-oˬ, caꞈ laˇ taw laˇ ve, feuˉ laˇ deh laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ, naˬ ve gawˬ ve htaꞈ gu na laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ, henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo shiˍ la puiˉ la ve awˬ bon uiˍ jaˇ, muiˬ caˇ vaˇ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ, hpu shi ca leh taˇ kaˍ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ myaꞈ jaˇ ve maˇ heˆ k'oˆ kaꞈ, maˇ luˬ maˇ sho tuˬ po haꞈ shaˉ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo a laˇ maˇ g'a leh, sho k'ai kaꞈ maˇ mehˍ tcuh laˇ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. Mawꞈ tawˍ kanˉ peu kaꞈ maˇ suh tcuh laˇ leh awˬ bon uiˍ jaˇ. Naˬ leh gawˬ leh k'ai maˇ gaˬ laˬ maˇ gaˬ kaꞈ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ sheˍ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ sheˍ ve teˇ maˬ awˬ pon ceh kaꞈ, G'uiˬsha bon htaꞈ ca chiˇ mvuh leh maˇ cawˬ maˇ peuˬ taˍ mehˍ. Yaꞈ taw G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ yaꞈ nyi nawˬ maˇ k'oˆ piˇ-aˉ k'o, shawˉ pawˍ hk'awꞈ suhˉ hk'aw lo nawˬ hk'aˬ hk'e te k'ai tuˬ le. Yaꞈ pa taw G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ tehꞈ teˇ le nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ mawꞈ k'aw hk'aw yaw tawˆ leh, mawꞈ k'aw hk'aw lo kaꞈ k'a muiˬ hkawˇ k'a chiˇ mvuh leh, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw ngaˬ hui k'awꞈ jiˇ loꞈ e tuˬ awˬ pon gu-a veuˬ. G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ tuˬ ve tanˇ leuˬ teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. 2023 hk'awꞈ ve 365 nyi teˇ nyi, mvuhˇ shawˉ naꞈ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui zuhꞈ nawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, nawˬ ve awˬ bon ngaˬ hui awˬ hk'oˆ hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ tuˬ ve maˇ g'a leuˉ tuˬ, Liꞈ hpu htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ peuˬ. Nawˬ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve chaw yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve jawˇmawˇ yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ tuˬ loˍ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ g'a kaˇ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi teˇ nyi ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ shawˉ naꞈ bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi teˇ nyi G'uiˬsha ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ g'a na ve g'a henˇ yuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ nyi ma hk'aw ce keu tawˇ keu taˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ g'a ve bon htaꞈ dawˇ nawˇ puiˉ ve bon htaꞈ shiˍ puiˉ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ tehꞈ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve ngaˬ hui htaꞈ bon hkawˇ maˍ laˇ tuˬ ve, nawˬ ve tcuh yaˇ caˉ yaˇ teˇ hpaˍ geh kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ piˇ ve hk'e, nawˬ htaꞈ k'a chiˇ mvuh ve, nawˬ ve kanˉ awˬ pon g'a taˇ g'a luˬ ve, nawˬ geh bon g'a lawˬ ve, nawˬ ve chaw ceuˬ teˇ hpaˍ geh awˬ chawˇ g'a meuˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ-oˆ tehꞈ kaꞈ bon lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ha cawˬ haˍ ve chaw kaꞈ chehˇ ha cawˬ sha piˇ laˇ, dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve kaꞈ dawˇ sha ha lehˬ ve piˇ laˇ, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ dawˇ law kuiˬ piˇ laˇ sheˍ. Chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ chehˇ ha cawˬ sha cawˬ ve hk'e, yaˇ cuˬ shi fuˉ ko nyi teˇ hpaˍ kaꞈ g'a caˇ g'a dawˬ leh mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ htawˇ G'uiˬsha ve bon hawˉ lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ maˇ k'oˆ, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ kaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ cawˬ ve hk'e, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htawˇ maˍ sha leh na yuˬ puiˉ ve awˬ bon hk'a biˇ g'a ve, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui geh lo gaˬ la chehˇ ve hpehꞈ bawˬ ve dawˇ haˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui leuˉ baˬ taˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ teˇ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ, uˉ peunˍ sheh yuˬ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui a loˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a te tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh tawˍ taˍ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve htaꞈ te puiˉ tuˬ awˬ pon htawˇ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ. Yaꞈ nyi teˇ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Teˇ nyi peuˬ teˇ nyi pon k'ai peuˬ leh, daꞈ ve awˬ yaˇ pon k'ai geh jaˇ. Awˬ hpfuhˇ hk'a jaˇ ve awˬ yaˇ chi hk'e le pon k'ai chehˇ ve law. K'awꞈ hpfuhˇ leh dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ yaˇ daꞈ htaˇ sheˍ lai jaˇ. G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve pa taw, venˇbaˆ hpehˇ la chehˇ ve law. Daꞈ ve awˬ yaˇ cawˬ sheˍ ve teˇ yanˇ, yawˇ pon kaꞈ te k'ai-a veuˬ. Daꞈ ve awˬ yaˇ chi hk'e le pon k'ai, teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ pon k'ai chehˇ. Hpu shi shehˍ vuiˬ yuˬ htawꞈ maˇ g'a, zuhꞈ maˇ ve hk'e le kuiˬ tiˉ. Daꞈ ve awˬ yaˇ hk'e le pon k'ai chehˇ, awˬ yaˇ daꞈ htaˇ sheˍ lai jaˇ. G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve pa taw, venˇbaˆ hpehˇ la chehˇ ve law. Daꞈ ve awˬ yaˇ cawˬ sheˍ ve teˇ yanˇ, yawˇ pon kaꞈ te k'ai-a veuˬ. Teˇ nyi peuˬ teˇ nyi pon k'ai peuˬ leh, teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ pon k'ai chehˇ. Hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ gaˬ peuˬ pa taw, nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ paˍ lo. Hk'awꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ gaˬ la peuˬ ve hk'e, chaw awˬ suhˉ k'awꞈ hpehˇ la piˇ. G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve pa taw, venˇbaˆ hpehˇ la chehˇ ve law.